Sayasat menen kalбасанын эмнеден жасалаарын билгенде эч ким аралашпайт болчу деп Черчилль айткан экен. Бирок ал кыргыздарга эч тиешеси жок. Биз азыр баарыбыз саясатчыбыз, баарыбыз президент болгубуз келет, же депутат болгубуз келет. Ушундай баары эле чоң болгусу келет, адам болоюн деген бирөө жок. Мына шайлоо. Депутат деген акылы тунук, келечекти көрө билген, мыйзамды ийне жибине чейин түшүнгөн, чындыкты коргоп талашкан, падыша дагы тайсалдаган сүрү бар, элге мээримдүү, аябай акылдуу жан болуш керек. Татыктуулар жок эмес, бар, бирок аралашып кеткени кыйын болуп турат. Татыктууларды тандап шайлайлы. Элдер ушунчалык тажап көргүсү келбей калган депутат болбой эле койчу десе да болбой депутат болоюн деп аткан бир депутат түш көрөт экен. Түшүндө тиги дүйнөдө жүрүптүр дейт. Ал жактан бир периште тосуп алып, "О, урматтуу депутат, кош келиңиз. Сизде кадырлуу депутатты кайсыл жака алып барарымды билбей атам. Бейиш менен тозокту аралап көрүп, өзүңүз бир жыйындыкка келиңиз, анан ошол жака жиберели" дейт экен. Депутат макул болуп, биринчи лифт менен тозокту көздөй баралы деп, ылдый түшүп, тозокко келсе, укмуш дейт. Кул пурган жаздыктарда кызыл галстук тагынган чиновниктер кучак жайып тосуп алышыптыр. Кээ бирөөлөрү тааныш экен. Укмуштан укмуш, күлкү, ыр, майрам, шараптын түрлөрү турат дейт. Каалашынча ичиптир. Жомоктогудай дүйнө. Бир убакта колуна микрофон алып, Иблис өзү сөз сүйлөп, депутатты өлө мактап, төбөсүн көккө жеткирип, аябай кубантыптыр. Эгер бизди колдосоң, биздин команда менен болсоң, ушундай жыргал заманда түбөлүк каласың деп айтыптыр. Ошентип жыргап атып, бир күнү кантип өткөнүн билбей калат экен. Эртеси периште келип, "Жүрүңүз эми, бейишти көрүңүз" деп, лифт менен жогору көтөрүлүп, бейишке алып келиптир. Бейиште мөлтүрөгөн булактар, жап-жашыл өрөөндөр, дарыялар, жылмайып гана койгон, саламдашкан сабырлуу адамдар жүрөт экен. Бирок бир дагы жакындары жок, тааныштарын таппай эригип кетет экен. Чөнтөгүнөн тамакысын алып чыгып чегейин десе, ширеңкеси жок. Эки жагын карайт экен, дагы айланада жүргөн адамдардан барып сурайт экен, "Кечиресиз, ширеңке же зажигалка барбы?" деп. Алар жылмайып, "Бейиште от болбойт, тозокко барып күйгүзүп алсаңыз болот" дешкен экен. Тиги аябай кыйналыптыр. Эмне кылам деп турса, дагы бир күн өтүп кетип, баягы периште келип, "Кана, кайсыл жакты тандадыңыз?" дейт. Депутат бул жакты эле жакшы экен, бирок көңүлдүүрөөк, кубанычы көп, тозокко эле барайынчы деп айтат экен. Периште макул деп ээрчитип алып, лифт менен баягы тозокко келишсе, кечегинин бири жок дейт. Жалындаган от, кыйналган адамдар, өкүнгөндөр, ыйлагандар, жалынып жалбаргандар, кыйынчылык. Бир убакта ары жактан Иблис көрүнгөндө жанына бара калып сурайт экен, "Бул кандай? Кече бул жер керемет эле го. Сонун шаан шөкөт болуп атты эле го." Көзүн жашылдантып, "Эмне болуп кетти?" деп улам-улам сураса, Иблис айтыптыр, "Эй досум, кече шайлоо болчу. Шайлоодогу үгүт иштери жүрүп аткан. Ал бүттү. Сен болсо бизди тандап өзүң келдиң. Кош келдиң досум" деп колунан кармап тартканда чочуп ойгонуп кетиптир. Аялы да ойгонуп кетип, "Эмне болду?" десе, "Эч нерсе болгон жок. Кудайым буйрса, дагы депутат болот окшойм" деп коет дейт. "Мен шайлоого барбай койсом эмне болмок эле дебеңиз. Сөзсүз шайлоого катышыңыз. Сиздин сатылбай жүрөгүңүз менен берген добушуңуз өтө маанилүү. Бирок пайгамбарыбыз пара берүүчү дагы, параны алуучу дагы тозокто деген. Андыктан акыретиңизге балта чаппай, добушуңузду сатпай, чыныгы талапкерлерди шайлаңыз. Кыскасы, шайлоого сөзсүз барыңыз, кааласаңыз баарына каршы салыңыз.
Şaylığının şeytan oyunu şamalday kılat oyunu. Sanasak hiçbir bolu boptur bizi de sayasattın sonunu. Arnamız yılda tepselip arbatıp gelet şorunu. Değerinde joktur jugustu deputattık orunu. Göbünün jürek aylanat görgöndöy kuskun jorunu. Bular bir ay berimetin sözdün gamdaşat. Berilip süylep candaşat. Jakındatpay jürgöndür jakının bolup jarmaşat. Berilgen sözdün biri yok 5 yıl boyun aldaşat. Azır talapkerlerdi baykadım başım çaykadım. Tanımal bayları jürüşöt tarınış kimgen aytamın. Tıyını jok akıldı tosuldu jolu kançanın. Barganda bıyıl şaylığı baykagın jurutun baykagın. Canın jep bergen uvada jandarı gele jatışat. Şaytan menen koş tolgon şangdar gele jatışat. Arasında canı cüz baldar gele jatışat. Al baldarga jaşınıp kıtmırlanıp bayağı çaldar gele jatışat. Baylangan arman düğünüge baylar gele jatışat. Toptoşup alıp ak uyga tolgonu gele jatışat. Soğulutu veldin ırısın sorgonu gele jatışat. Oğuzu menen oroktu orgonu gele jatışat. Şaylığı bergen akçasın tergeni gele jatışat. Kazınanın emçegin emgeni gele jatışat. Özgörülbös өлkөнün öngdörü gele jatışat. Batır manas tarıhın bilbesteri gele jatışat. Madaniyat önörüge güyböstörü gele jatışat. Üybülö tuğan tamırlaş ündöştörü gele jatışat. Akıl esti bekemde askırılbasak ekende vaya vay içim açışat. Koğuz süylösö bulbul dep aldanbaylı kargaga. Özögün güyüp tursadan özün aldava. Жүzün karap barının jürögün menen taldada. 5 yıl murun uvada bergenderdi şaylava. 5 yıl boyu tajatıp gelgenderdi şaylava. Özü türü jürögü ölgöndördü şaylava. Kırgızstın tilin burmalap süylögöndü şaylava. Ürüp adattı tepselep ündögöndü şaylava. Bagıtı kaydan ekenin bilbegendi şaylava. Kuğura batsan özeli kuvangandı şaylava. Jö baskandan göçödü uyalgandı şaylava. Knopkan üçün göz kısıp pul algandı şaylava. Karşı mıyzam eline yazgandardı şaylava. Kaltırap korkup çındıktan kaçkandardı şaylava. Saparlaşın geçegi satkandardı şaylava. Halkın oru atkanda canı tattu jaşınıp jatkandardı şaylava. El gözünce sögüşüp muştaşkandı şaylava. El jok жерden görüşüp jıttaşkandı şaylava. Özü da ukta özgönü uktatkandı şaylava. Ümit kılıp çetelden üngülgöndü şaylava. Mandat bolsa boldu dep sүйüngöndü şaylava. Padişaga kul bolup jügürgöndü şaylava. 30 yıldık sayasat suğuna toңdurup küygüstü kançаңы sıka. Barыбыз жаңыламбасак батабыз талай кысыка. Özgörmöyün tüp tamır özgörбөйт sotun bışıka. Andıktan jıtı gelsen akçanın jırgal dep kolun açpagın. Dostuğanım suranam dobuşuңду satpagın. Dobuşuңdu satkanın Kırgız degen sıyımıktı çoң ısımdı satkanın. Tarıхын sırrı çertilgen komusuңdu satkanın. Dobuşuңdu satkanın konuşuңdu satkanın. Dobuşuңdu satkanın aldına salıp taktırın alganыңды satkanın. Baktısın sağa berdim dep baldarыңды satkanın. Dobuşuңdu satkanın babaların jay algan görün alıp satkanın. Ata baba kaltırgan törün alıp satkanın. Dobuşuңdu satpagın satıp alam degenler demek satkanı bara jatkandar. Kumtörдөй eçen baylıktı kaskanı bara jatkandar. Boğası kımbat çındıktı baskanı bara jatkandar. Karageri var kaçırı var kızılöң var jaşılı var. Gögüşkürön göksarı geçegiler azırı var. Soykuday beter satılıp solup agılan asıllar. Doğuşuңdu satkan soң armandu jaşo geldi dep aytууга kандай akın var. Erteң balam andıktan göçödö açka kalsın debesең. Akılın öspöy bilimden artta kalsın debesең. Karıyalары jaş tөгüp dartta kalsın debesең. Jürögüң menen tandagın kapırlardı kızlarım erçip ketsin debesең. Jamba kalbay urpagım tentip ketsin debesең. Özöktөгü kүйütüң örçüp ketsin debesең. Jürögüң menen tandagın 7 milyard dollar bacıdan dağurdalsın debesең. Kara güngö mekenim kabulbasın debesең. Kabırdağı jet ataң tarınbasın debesең. Satılbastan şaylagın özgöçe gelecek üçün öz taktırın kolunda oylongun jurtum ardagım.